Up. Jika nanya di dia nya, itu bawa muka dia nya. Jajal turun lurang akan dapat. Pancing di lebak bae. Benar kan yang 72 biasanya lebih jauh kan. 7 genap. Dia mah. Dia mah. Oh, 75 iya. Bagus. Bagus. 76 meter. Mantap. Mana ikan nembak nih? Oh, itu baik tuh cangkuri udah tuh. Bonang tuh, ngegantung, Bang. 74 meter. Oh, jauh ya, tarda jauh teh mah. Mana sih? Itu. Salapan. Salah sini kan. Ayo Agus 103. Kayak kadang. In 103 meter. Tuh, diambil sama Pak Ustadz. Mana poinnya? Oh, itu poinnya tuh 100 km. Anjir. Apa yang punya kawasan Teh Rio? Aduh. Oh, buruan iya ya. Oke, guys. Aduh. Nyore manuk piit. Sini perpiit dah. Aduh. Jauh karena ya. 100 berapa tadi? Bagus. 100 tilu. 100 tilu. Mana bejat tuh? Bejat kayaknya. 100 tilu meter lah. 200 meter ya ta? 85 nya. Ih, kita ge. Anggur he. Isok ieu make diam tunggu gitu na dihandap. Oke, ragag dah hiji tah. Duduk pertamanya. Ragag deui ah. Puncak ada. Pincar. Aduh, rese. Kalau tahu kan di daerah lagi. Oke. Tas dahana. Pemburu burung pipit. Madok. Aduh.
jernih teh bang. jernih tahu. Kita bawa. Hancur. Ngurangi hama petani. Dan demi Allah. Oke, pulung pes. Aduh. Ta? Iya. Mau maksudnya. Poin. Ayo uyah padahal lama inya. Hama ikan 98 meter kabeng. Haruh, cimataan. Ngeri kan. Aduh. Mana beng geus asak? Waduh, tah. Nuantur. Allah senang lah si nuantur. Dangder. Oi. Beng can asak, beng. Poin 90 meter coy. Pit. Ngegoler. Tuh, ayo deh jadi. Dua benang ya. Bagus tuh beng. Bagus. Dan pi ieu. Mana tadi meloba didinya beng? Ngeri di pulau. Sampai cak gitu ya. Berapa meter eta kadinya? Itu dia orang ya. Terkalangan jadi mataku ya tata. Kunan anu hareupeun. Bagor he. Ngelepok-gelepok batur ya. Nah eta